Najbolji sam ja, to se zna, zna se da najbolji sam ja. Ti nisi najbolji, to moraš znat, zato nemoj zajebavati, nemoj srat. Ti za leđa govoriš da najbolji si ti, ne govori gluposti, nemaš pameti. Dobit ćeš po prnji, aj pođi doma, jer pomože doći do koštanog loma. To je fraktura po cijelom tijelu, aj pođi doma, pođe po zlu. Amo crtaš, trata, prošetaj, ovdje su veliki, mali ne smetaj. Pitaj ljude, reće ti oni kad ti pitaš ko je najbolji. Reče ti najbolji, on to jest ja, to svako zna. Po ovoj našoj planeti šetaju. Među njima bilo je velikana o kojima i povijest piše. Sada ćete čuti. Ja imam rješenje za gospodarsko sranje. Jednostavno treba sadit banane. Koliko god stane širolipe naše. Raspored plantaže, silose, garaže. Od banana pravi splitove i kaše. Pakirat u tegle, tetrapake, flaše. Izvozit za košarkaše, posebno centre. Imat agente u svakom većem gradu, neka radu. A kupce nek mame pivajuć reklame. Kad nisi u formi, kad si u krizi, ti ovo easy, neka klizi. Nisko je grlo, pišeš ovaj vrlo, ne budi u krizi, samo ovo easy. A od kora pravit alternativno gorivo ili koristit kak gnojivo za uzgoj piljaka, posebno endema, to jest onih piljaka koji skoro pa više nema. U prvom redu dalmatinske mikrofonije koju ne može slomit, taj probaj slomije, ne šusti. Jer se čudno glasa, to je uročena produkcijska baza. Nju ćemo snimat, pakirati, distribuirat širom nacije. Pozdrav iz Dalmacije. Očito to se vrti Ubika bi Einstein izmišljao one šeme. Prvo i glavno bi svratio do mene. U redu, Alberte, ovo je u redu. Ali koji je ovo kurac, donesi kredu. Da ti nacrta na ploči jedno za svakda. Neš ništa postić bez puno rada. Učiti, samo učiti. Jedino tako možeš razlučiti šta je dobro, a šta nije. Šta se smije uvrstit, a šta ne smije. Sve se mora dobro promatrat. Evo na primjer, na ceti fali kvadrat. Ostalo je dobro, manje, više. I Alberte zapamti, ale sist relativiše.
liječi se po udarama, izmiža bolest, a ti ispaštaš radi nje. Ona glumi da je bolesna, ona je poremećena tipa, poremećena glumi, ona je luda, šizofrenika, ona ti to govori. Mater luda, luda. Mater skače, plače, dolazi psijatrija, odvode joj luda. Škola, ona oči u škola, da se pita šta je. Psijatrija nije to, bolnička to nije. Ludara. Let's make it two. My little love song for you.